إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor sa later la pou ansegn nou kouma bizin viv. E alhamdulillah, nou bann mizilman ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki ena iman dan bann profet, nou rekonet ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le dernie mesaze. E nou aksepte so bann parol kom bann parol wahi depi Allah subhanahu wa ta'ala, e nou amenn iman dan sa profet la. Me selman, si nou retourn alaryer, dan enn lepok ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye dan leker, nou kapav dir li, landrwa ki nou apel leker de bann moushrik, dan sa lepok la, dan Makka. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bizin fer dawa avek sa pep la. E kouma nou kone, otour de Kaaba, ti ena 360 idol apepre. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bizin tir sa shirk la dan zot leker, ranplas li par tawhid. Biensir ki li pa enn kiksoz ki fasil. Me selman Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kiksoz, bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li, se li finn anvway li avek bann mirak. E sa, li pa rezerve selman pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me tou profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor sa later la, zot mision se pou fer dawa avek bann dimoun, pou invit bann dimoun ver Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann mirak, afin ki pou montre zot pep, afin ki bann dimoun zot aksepte sa mesaz de Lislam la. E mem, kouma nou pe dir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn avek bann mirak. Me selman, sa bann moushrik dan Makka la, pou anbaras Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien pou anpes bann dimoun ekout mesaz de Lislam depi labous di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann moushrik la, zot finn demann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou fer bann mirak dapre zot lanvi. Koumsi to pe dir, twa profet, fer tel tel mirak. fer tel, tel mirak, lerla nou pou prouve ki vremem to enn profet. E kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe fer sa bann mirak la, alor bann la dir li koumsa, be ki kalite profet sa? Ki kalite profet sa ki li pa konn fer mirak? Alor, sa montre nou ki mirak an limem, Allah finn anvway li avek so bann mesaze, bann profet, pou montre bann dimoun ki li pa enn dimoun ordiner, me li enn anvwaye d'Allah. Allah finn anvway li pou ki bann dimoun aksepte so mesaz. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Surah 57, ayat 25, "لقد أرسلنا رسلنا بالبينات." Sertennman, nou finn anvway nou bann mesaze avek bann prev kler, avek bann prev kler, avek bann mirak. Si nou pran bann lexanp, nou get dan lepok de Mousa alayhi salam. Dan lepok de Mousa alayhi salam, kiksoz ki ti repandi lor later, kiksoz ki bann dimoun ti pe viv ladan boukou dan sa lepok la, se ti ena bann sorsie. Ti ena lasorselri boukou dan sa lepok la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Mousa alayhi salam pou vinn gagn le desi lor sa bann sorsie la e lor lasorselri. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann mirak Mousa alayhi salam, enn bann mirak ki kan bann dimoun, kan bann sorsie la mem zot pe trouv sa, be sa li pa enn dimoun parey kouma nou sa. Vremem li, enn dimoun ki Allah finn anvway li kom enn profet. E lerwa dan sa lepok la, se Faraon. Kouma nou kone ki Faraon an limem, kelkepar nou kapav dir pa ti ena pli tiran ki li, pa ti ena pli zalim ki li. Dan listwar de lom lor sa later la, deklar li profet, touy bann dimoun. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Mousa alayhi salam al ver Faraon, al fer dawa avek li, montre li mesaz de Lislam. Eski Faraon pou krwar? Non. E Faraon, li ti ena so bann larme. So bann larme, se bann sorsie. Parmi se bann sorsie. E li, li pe panse ki mo ena, mo larme li bien for, mo ena bann sorsie ki travay avek mwa, me zordi nou pou fer laviktwar lor Mousa alayhi salam avek so relizion. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir, li anvway bann mirak pou Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, vedir, finn konfront Faraon avek so larme. Se bann sorsie. Alor bann la, bann sorsie la, zot finn zet zot baton oubien zot lakord, e sa finn vinn, finn koumans bouze, on va dir serpan, finn koumans bouze. Me selman sa bouze la, se lefe de lasorselri. Enn fos bouze, kouma nou dir. Kanta mirak ki Allah finn anvway a Mousa alayhi salam, Allah donn li lord pou zet to baton, twa. Kan li finn zet so baton, li finn vinn enn vre serpan. Li vinn enn vre serpan. Alor, koumsi, mem sa bann sorsie la finn trouve, non, be pou nou li fos, be pou bann la, li vre, pou Mousa alayhi salam avek so frer, li vre. Alor sa se enn parmi bann mirak ki Allah finn anvway a Mousa alayhi salam, e parmi bann mirak ankor, se li finn met lame dan so pos, e kan li tire, so lame vinn blan. Pa maladi, pa lalep, me selman kom enn sign d'Allah, kom enn mirak de lapar d'Allah. Kisannla, dan sa lepok la, pou met so lame dan pos e pou tire so lame vinn blan? Eksepte sorselri. Me selman get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn anvway Mousa alayhi salam, li anvway li avek bann mirak ki ti, koumsi, ki ena relasion dan lepok ki zot pe viv. Dan lepok de Isa alayhi salam, Isa alayhi salam, ki ti repandi lor later, se dokter e osi lamedsinn. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Isa alayhi salam lor sa later la avek bann mirak ki mem bann dokter pe etone avek sa bann mirak la. Parmi bann mirak ki li finn fer, se Isa alayhi salam, li ti pe pas so lame lor enn dimoun ki ti ena lalep. Bann lapo blan, antie lekor vinn blan, lalep. E par permision Allah subhanahu wa ta'ala, bann la ti pe gagn gerizon. Dokter pa ti pe kapav fer zot geri. Medsinn pa ti ena pou sa maladi la, me selman Isa alayhi salam, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa kiksoz la li. E koumsa mem, parmi bann mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn a Isa alayhi salam ankor, se li ti pe fer bann dimoun mor reviv. Li ti pe debout kot bann la zot kabar, li ti pe kriye zot, sa bann dimoun la, zot sorti dan zot kabar vivan. Medsinn pa ti pe kapav fer sa, dokter pa ti pe kapav fer sa. Isa alayhi salam, linn fer sa par permision Allah, enn mirak de lapar d'Allah. Linn gagn le desi lor medsinn oubien dokter. Parmi bann mirak ki Isa alayhi salam li finn fer ankor, se li ti pe geri bann dimoun ki aveg, bann dimoun ki pa trouv kler. Isa alayhi salam ti pe geri bann la. Dokter pa ti pe kapav fer nanye, medsinn pa ti pe kapav fer nanye. Me Isa alayhi salam finn fer li par permision Allah subhanahu wa ta'ala kouma enn mirak. Alor, Isa alayhi salam inn vinn dan enn lepok ki linn, koumsi linn gagn le desi lor bann kiksoz ki ti ena dan sa lepok la mem, ki ti pe, kouma nou dir, fer firer, kouma dir, dan sa lepok la, pou montre mesaz d'Allah. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, dan sa lepok la, bann Arab, zot ti pe montre zot fier. Nou, nou langaz se Arab. Ti ena boukou bann poet dan sa lepok la. E bann poet ki nou dir bann profesionel dan langaz Arab. Pe ekrir bann long, long poem. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor sa later la avek enn mirak, avek le liv d'Allah, avek Koran. Avek Koran, enn liv ki an Arab. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn challenge sa bann poet profesionel la, to bon dan langaz Arab, be amenn enn liv parey koumsa. Amenn enn liv parey koumsa. Kouma sa Koran la. Bann la fel. Ale, to pa pou kapav amenn enn liv, amenn enn soura omwin, parey kouma enn soura ki ena dan Koran. Fel. La osi to pa pou kapav, ale, omwin amenn 10 ayat. Omwin amenn 10 ayat, parey kouma bann ayat ki ena dan Koran. La osi parey, zot pa'nn kapav. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn challenge zot. Ki pe fer firer dan sa lepok la, se bann poet. Allah inn anvway le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn parmi le kat profet ki ti Arab. Parski zis kat profet Arab ki ti ena. Alor, linn vini, so langaz Arab, inn desann Koran dan langaz Arab pou montre bann la kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tousala montre nou ki sak profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot lor later avek enn mirak ki ena relasion avek laktialite ki ti pe domine dan sa lepok la. Donk, nou pou esey get ankor bann mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa nou size azordi, ki bann mirak ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li finn fer pou montre kapasite Allah subhanahu wa ta'ala, pou montre ki Lislam enn relizion de verite, pou ki bann dimoun zot krwar dan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e dan Lislam. Alor, nou koumanse avek sa premie ki nou finn dir, Koran. Le liv d'Allah, Koran. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما من الأنبياء نبي إلا أعطي ما مثله آمن عليه البشر وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي." Pena okenn profet parmi bann profet, exsepte ki li finn gagn bann sign ki atraver sa Vedir sa bann sign la, bann dimoun finn amenn iman lor li, kanta seki mwa mo finn gagne, se enn wahi ki Allah finn revel a mwa. Se enn wahi ki Allah finn revel a mwa. E ki vedir wahi finn revel a le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Koran. Isi, be min Koran. E kan nou pou etidie Koran, petet zordi nou pa pran kont Koran. Oubien nou pe lir Koran mem, kouma dir, sa pa pe fer lefe lor nou leker. Me selman si nou etidie Koran mem, ki mirak ena dan sa Koran la? Alor, ena plizier bann mirak ladan. Premierman, dan so stil melodik. Kan enn dimoun li pe lir Koran mem, ena bann ayat ki terminn par bann mem let. Ena bann ayat ki terminn par bann mem, koumsi, mem ritm, mem son. Alor sa se parmi bann mirak d'Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem zordi kan nou get petet bann video lor YouTube, nou, nou pe lir Koran 50 an, 60 an de sela, petet nou pe lir kanmem, formalite kanmem, enn routinn. Me selman ena fwa, nou pa pe dir ki gagn drwa, me selman, kouma dir, bann kiksoz ki arive dan bann lezot pei, se bann mizilman fer bann kafir ekout Koran. E petet, zot pa bizin al ekout, kouma dir, se pa lamwatie Koran oubien enn Koran o konplet. Inn ekout de, trwa ayat, kouma dir, bann la gagn sok. Larm pe koule dan lizie. Sa se kafir sa. Sa se kafir. Me selman sa mem nou dir, de, trwa ayat zot inn ekoute, sa inn bouz zot enn kou, kouma nou dir. Me nou, 50, 60, bann ane nou pe lir Koran, nou pa pe trouv kot mirak la ete. E koumsa mem parmi so mesaz ki pena okenn kontradiksion, kan nou pou pran depi komansman de sa Koran la ziska finision de sa Koran la, pena okenn plas ki ena kontradiksion ladan. Pena okenn plas ki Allah pe dir tel zafer, dan enn lot paz, Allah pe kontredir sa lalwa la. Se enn mirak an limem. Si enn dimoun petet li ekrir enn liv 500 paz, 600 paz, petet sa ki li finn ekrir o komansman, li bliye li. Kan li ariv dan lafin, li pe kontredir sertenn bann kiksoz ki li finn ekrir. Parski lespri insan, li oubliye, fer erer. E kouma sertenn bann alim finn dir, pena okenn liv lor sirfas de sa later la, mem enn intelektiel finn ekrir enn liv ki zame ou pa pou trouv enn erer dan sa bann liv la, exsepte zis Al-Quran. Ninport ki liv nou pran, bizin ena enn erer ladan. Bizin ena enn erer ladan, parski insan li febli. Me eski ena erer dan Quran? Sa pena. Sel liv ki li parfe, pena okenn erer ladan. Se enn mirak de la par d'Allah. E koumsa mem, dan so bann informasion di pase, Allah subhanahu wa ta'ala, komie profet li finn rakont nou zot bann zistwar. Komie bann pep Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot? Komie bann pep dan lepase Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir? Kouma Allah finn detrir sa bann pep la? Tousala, Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou de sa bann informasion la dan Quran. E koumsa mem, bann informasion dan lefitir konsernan Qiyama, sa prouve ki Quran, se enn liv ki finn desann de la par d'Allah, enn liv mirak. E koumsa mem dan so bann informasion konsernan sians. Par exanp, formasion d'enn zanfan dan vant de so mama. Plis ki 1400 bann ane, Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Quran. Kouma enn zanfan forme. E zordi, se aster ki bann dimoun pe al dekouvrir dan tel kantite zour, 120 zour, enn zanfan, vedir enn bout kayou disan, li vinn, vedir li vinn enn bout laser, apre sa, li vinn lezo, answit, apre sa, li kouver sa lezo la. Zordi ki nou pe al dekouvrir sa, me selman 1400 bann ane plis mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met sa dan Koran. E koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv Koran. Esey reflesi, ki vie liv ki mo kapav inn trouve avek mo lizie dan nou lepok? Petet komie tan inn gagne? 50 an, petet 75 an, petet 100 an. Me sa Koran la, komie tan inn gagne? Plis ki 1400 bann ane, 1400 bann ane, 1445, 46 bann ane. Koran la inn gagne, e li ankor intak, li ankor parey. Kan ou pe lir sa Koran la, ziska ler, li ankor pe donn ou bann informasion dan lefitir, pankor arive. Fer koumadir mo ti ena enn liv kot mwa, inn gagn 1000 bann ane. Kan ou pe lir liv la mem, petet ou pou trouve, e sa, ki lepok sa? Vie sa. Me selman sa Koran la, ankor ena bann dimoun intelektiel pe tir bann informasion ladan. Me ki kantite sa Koran la, li enn mirak de lapar d'Allah. Alor, nou bizin reflesi dan sa bann kiksoz la. Akoz sa mem ki sa Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li ena enn gerizon ladan pou bann dimoun. Selwi ki lir li, pa neseser lir li antie Koran, mem soura Al-Fatiha, si ou finn lir li avek enn iman, pou gagn gerizon avek Allah. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou gagn gerizon avek sa Koran la. Sa se enn mirak ki Allah finn anvway a le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot mirak, se ros ti fer le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salam. Ros inn fer le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salam. Eski nou deza pe marse lor sime, nou trouv bann ros, ros pe fer nou salam? Me sa se enn mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway a le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ros fer le profet salam, ros salie li. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث، إني لأعرفه الآن." Sertennman, mo konn enn ros ki ti pe salie mwa avan mem ki mo gagn wahi, avan mem ki wahi ti pe desann lor mwa. Enn ros ti pe salie le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sertennman, aster la osi, mo konn sa ros la. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, se enn hadith ki trouv dan Muslim, e raporte par Ali ibn Abi Talib, li dir, mo ti ansam avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a Makka. Nou finn sorti pou al sertenn so bann rezion. Pa finn ena okenn montagn e okenn pie ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pas kot li, eksepte ki sa montagn la e sa pie la ti pe dir, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Lape lor twa, o mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Bann pie, bann montagn ti pe salie le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti pe anvway lape lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa hadith la trouv dan Tirmidhi. Alor, se enn mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye a le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ros, pie, montagn ti pe salie le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann mirak ankor, pie ti pe marse, ti pe vinn kot le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si petet enn dimoun dir nou koumsa, to kone, enn pie inn marse, inn vinn kot mwa, apre inn reale. Me nou pou dir, to enn manter. Li pe koz manti. Me selman le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou parmi so bann mirak, se pie vinn kot li e answit li bouze. Raporte par Anas, li dir, enn zour, Jibril ti vinn kot le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pandan ki li ti pe asize avek sagrin e li ti tranpe avek disan. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer da'wa, se dan Taif. Alor, bannla finn bat li. Bannla finn anvway bann zanfan pou bat li, pou anvway li kout ros. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn tranpe avek disan. Disan plin lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa bann abitan la finn bat li. Jibril alayhi salam finn demann le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Ki finn ariv twa? Ki finn ariv twa dan enn sitiasion parey?" Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, li dir, "Bannla finn fer sa e sa avek mwa, bannla finn bat mwa. Bann abitan finn bat mwa." Jibril alayhi salam finn dir li, "Eski to anvi ki mo montre twa enn mirak?" Get kouma li pe rod konsol le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "Eski to anvi mo montre twa enn mirak?" Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wi, ok, wi, montre mwa enn mirak." Jibril alayhi salam finn lev so regar a enn pie ki li ti alaryer enn vale. E li finn dir avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Ale, to trouv sa pie la, apel sa pie la. Apel sa pie la." Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn apel sa pie la e sa pie la finn vini an marsan. Vedir, li'nn marse, li'nn vinn kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki sa pie la finn debout devan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa pie la finn vini kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e li finn debout kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril alayhi salam dir li, "Ale, ou dir sa pie la retourne aster." Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa pie la, "Be, ale, retourn dan to plas." Alor sa pie la, li finn retourn dan so plas. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir, "Sa sifi pou mwa. Sa li sifi pou mwa." Koumsi li'nn gagn kouraz. Malgre get sa pep la ki'nn fer avek li, finn tir disan avek li, me selman enn kiksoz ki enn dimoun pa kapav fer, li apel enn pie, pie la vini, pie la retourn dan so plas, kisannla ki'nn fer sa ankor? Sa li sifi ki Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe prezerv le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ankor pe, koumsi, pe donn le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pe montre li bann sign ki to kapav fer bann kiksoz ki bann dimoun pa kapav fer. E sa hadith la trouv dan Ibn Majah. Raporte par Murra, li dir, mo ti ansam avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan enn vwayaz. Li finn oule fer so bezwin. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe bizin fer so bezwin. E alor li finn dir mwa, "Al kot sa de pie tam la. Al kot sa de pie tam la e dir sa de pie tam la, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn zot pou zwenn ansam." Vedir, pou bar le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer so bezwin. Le Profet inn ordonn zot pou zwenn ansam. Alor sa de pie tam la finn zwenn ansam, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kasiet li avek sa, e li finn fer so bezwin. Answit, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, "Al kot sa de pie la, dir bann la, sakenn retourn dan so plas," parski ti ena fant ant zot, ti ena lespas ant zot, "sakenn retourn dan so plas." Mo finn al dir sa de la, sa de pie la, sa parol la, e toulede finn retourn dan zot plas. Toulede finn retourn dan zot plas. Sa hadith la trouv dan Ibn Majah. Alor nou pe trouve parmi bann mirak, bann pie finn bouze, finn vinn kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ale. Donk tousala se bann mirak ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer. E parmi bann mirak ankor, se zanimo finn koze. Zanimo finn koze, ki normalman enn zanimo li pa koze. Me selman enn mirak de lapar d'Allah a so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Abu Sa'id, li dir, pandan ki enn berze, li ti pe fer so troupo manze a Harra, enn plas ki apel Harra, enn lelou finn vini. Enn lelou finn vini, li finn atrap enn parmi bann mouton la. Li finn atrap enn parmi bann mouton. Alor sa berze la finn vini vit e li finn aras sa mouton la depi dan so labous. Sa lou la, li koze, li dir, "Eski to pa per Allah?" Sa dimoun la, sa berze la, so bann mouton sa. Sa lou la inn vini, li'nn pran enn ladan. Kan propriyeter de sa bann zanimo la inn vini, inn ras sa dan so labous, sa lou la dir li koumsa, "To pa per Allah? To pe anpes mwa dan rizk ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aport mwa, koumsi Allah inn met sa dan mo dispozision, twa to pe ras sa dan mo labous, to pe tir li. Allah inn donn mwa sa pou manze." Sa berze la finn dir, li etonan ki enn lou pe koze. Zame li'nn trouve sa. Koumsi, kouma eski enn lou kapav koze? Enn lou pe asiz lor so lake e li pe koz avek mwa dan langaz bann insan, dan langaz bann dimoun. Lou la finn dir li, "Eski Eski mo pa dir twa konsernan enn kiksoz ki pli etonan ki sa? Eski mo pa dir twa enn parol ki fer twa pli gagn, koumsi pli gagn sok, pli etonan ki sa? Ena le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ant le de rezion ki ena bann ros, ki pe rakont bann dimoun konsernan bann informasion di pase. Le Profet pe koz konsernan bann dimoun, pe rakont zot ki'nn arive dan lepase. Berze la finn diriz so mouton ver Medina. Li pran tou so bann mouton, li al ver Medina. Li finn gard bann la, sa bann mouton la dan enn kwin. Li finn rant kot le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir seki sa lou la finn dir li. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn sorti e li finn demann berze la pou rakont a bann dimoun seki sa lou la inn dir li. Ale rakont bann dimoun ki bann lou la inn dir twa. Answit, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa berze la pe koz vre. Kan li pe dir ki sa lou la pe koz avek li, pe rakont bann dimoun, alor le Profet pe dir, sa berze la inn koz vre. Sertennman, parmi bann sign di Qiyama, seki pou ena bann bebet feros. Bann bebet feros ki pou koz avek bann dimoun. Bann bebet pou koz avek bann dimoun. Enn dimoun so soulie pou koz avek li. Enn dimoun so soulie pou koz avek li, se parmi bann sign Qiyama. E le bout de so fwet pou koz avek li. Enn dimoun ena enn fwet, so fwet pou koz avek li. Bann kiksoz ki pou arive le zour di Qiyama. So lazam pou dir seki so madam inn fer apre li. So bann manm de so lekor pou koze. Alor sa pe montre nou ki touzour parmi bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem raporte par Abdullah ibn Ja'far, li dir, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan zardin d'enn personn parmi bann Ansar. Ti ena enn zardin, le Profet inn rant dan sa zardin la, ti pou bann abitan de Madina. Alor, dan sa zardin la, ti ena enn samo ki bann la ti pe servi li pou sarye delo. Kan samo la finn trouv le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn koumans montre lafeksion pou le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan zanimo, li finn koumans montre lafeksion anver le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e so de lizie finn ranpli avek larm. Sa samo la, so de lizie finn ranpli avek larm. Alor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn desann e li finn pas so lame par deryer sa samo la so latet, ziska ki sa samo la finn res trankil. Get kouma enn zanimo pe konn valer le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zordi boukou dimoun pa konn valer le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zis li'nn tann le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me li pa konn so valer. E kouma nou dir, dan nou langaz, enn zanimo, kouma dir, me li pa konpran li. Enn zanimo, li pa konpran li, pena lespri li. Me selman get sa zanimo ki pena lespri la, kouma li pe azir anver le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ena lafeksion pou le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koumsi li ena kiksoz andan li ki li pe anvi dir le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So lizie inn ranpli avek larm. Sa zanimo la, sa samo la. Alor kan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pas so lame lor so latet, sa samo la finn res trankil. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn demande, kisannla propriyeter de sa samo la? Kisannla propriyeter de sa samo la? Enn zenn garson parmi bann Ansar finn vini e li finn dir, se mwa ki propriyeter de sa samo la. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, eski to pa per Allah konsernan sa bebet ki Allah finn fer twa vinn so propriyeter la? An dot mo, eski to pa pe per Allah fason ki to pe azir anver sa samo la? Li pe plengne avek mwa. Li pe plengne avek mwa ki to les li fin enn long moman e to fatig li. To pa donn li so manze dan ler. Sa samo la, so larm inn ranpli dan so lizie. Enn zanimo. E sa propriyeter la, li fatig sa samo la, vedir, li met boukou lasarz lor sa samo la. Sa hadith la trouv dan Ahmad. Alor sa se parmi bann, touzour bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, parmi so bann lezot mirak ankor, se mem zanimo ti pe respe le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, lafami di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn zanimo sovaz ki zot ti pe swagne. Kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe sorti, li ti pe azir avek violans e li ti pe zwe dan lakaz. Kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti la, dan so labsans, sa zanimo la, koumadir, li ti pe agase, li ti pe azir, koumadir, dan enn fason, koumadir, violan. Kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe rant dan lakaz, li ti pe kalme li e li pa ti pe bouze, atansion ki li ti pe nwir Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mem sa zanimo la, li pa ti pe anvi, koumsi, fer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ditor oubien agas Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith ki trouv dan Ahmad. Alor, se parmi bann mirak, se zanimo ti pe respe Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se delo finn sourse depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so bann ledwa. Delo finn sourse ant bann ledwa di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Anas, li dir, bannla finn amenn enn resipian o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pandan ki li ti a enn plas ki apel Zawra. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met lame dan sa resipian la e delo finn koumans sourse ant so bann ledwa. Leprofet inn met so lame dan sa resipian la, delo finn koumans sourse, finn ranpli sa resipian la. Bann dimoun finn fer wouzou avek sa delo la. Finn profite, finn fer wouzou avek sa delo la. E Qatada finn dir Anas, be dan sa evennman la, dan sa moman la, konbien dimoun zot ti ete? A konbien dimoun zot ti ete? Anas finn reponn, nou ti anviron 300 dimoun. Anviron 300 dimoun, mirak a Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delo finn sourse, bannla finn servi sa delo la pou fer wouzou, 300 dimoun inn fer wouzou avek sa delo la. Ki kantite delo finn gagne atraver sa mirak de lapar d'Allah la? Enn hadith ki trouv dan Bukhari. E raporte par Jabir, li dir, zour Hudaybiya, bann dimoun finn koumans gagn swaf. Ti ena enn teyer devan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e li finn fer wouzou avek delo ki ti ena dan sa teyer la. Bann dimoun finn presipit ver li, finn fer vit vit ver Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ki zot osi parey, zot kapav gagn delo. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn demann bannla, be ki'nn ariv zot? Kifer zot pe vini vit vit kot mwa? Bannla finn reponn, nou pena delo pou fer wouzou e pou bwar, exsepte seki ena dan sa teyer la, dan sa resipian la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met so lame dan sa teyer la e delo finn koumans sourse avek presion ant bann ledwa, parey kouma bann lasours. Nou finn bwar e nou finn fer wouzou avek sa delo la. Narater de sa hadith la finn demann Jabir, a konbien dimoun zot ti ete dan sa evennman la? Jabir finn reponn, si nou ti a 100 000 dimoun, si, koumadir, nou ti a 100 000 dimoun dan sa moman la, sa ti pou sifi pou nou. Nou ti pou gagn kantite delo pou 100 000 dimoun bwar e fer wouzou avek sa, me nou ti a 1500 dimoun. Nou ti a 1500 dimoun. Vedir, get kouma bann mirak e ki bann dimoun finn profite avek sa mirak la, e sa hadith la trouv dan Bukhari. E touzour parmi bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se manze finn gagn barakat. Tigit manze, me boukou dimoun inn manze dan seki nou apel tigit la. Inn ase pou tou dimoun. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu oubien Abu Sa'id, li dir, kan ti ena lager de Tabouk, lafaminn finn frap bann dimoun. Kan ti ena lager de Tabouk, alor bann dimoun pa ti ena manze, ti ena lafaminn. Bannla finn dir, o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, permet nou pou egorz nou bann samo ki nou ti pe servi pou sarye delo. Me zot pena swa, sa bann samo la pe ed zot pe sarye delo, me pena manze. Bannla pe demann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam permision, be donn nou permision, sa bann samo ki ti pe ed nou lamem, me nou pe oblize koumsi egorz li pou ki nou kapav gagn nouritir, gagn manze. E nou kapav servi so lagres ki ena dan sa zanimo la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn permet zot, ok, zot kapav fer li. Omar finn vini. Omar finn dir, o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, si ou pe fer sa, nou montir pou diminie. Vedir, Kisannla ki pou ed nou pou sarye nou bann zanimo oubien pou sarye noumem, nou mont lor sa pou, kom enn mwayin de transpor? Bannla finn dir bannla, vedir bannla finn amenn, me dir bannla, vedir Omar ibn Khattab pe dir avek Leprofet, dir bann dimoun la, dir bann sahaba la, amenn bann provizion ki zot ena. E answit, ou fer dua avek Allah pou met barakat dan sa bann provizion la. Vedir bann tigit tigit, koumadir, pran tou vinn la, sa ki zot ena. Answit, o Profet, fer dua ki Allah met barakat ladan, me nou tou pou gagn manze. Petet ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat dan sa tigit manze la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir wi, finn dakor. Li finn demann enn tapi, e li finn tal sa tapi la anba, e answit li finn demann bannla pou amenn zot bann provizion, zot bann nouritir ki ena. Ena finn amenn enn pwagne lagrin, vedir ki petet zot ti pe konsom sa. Lot finn amenn enn pwagne tam, e lot finn amenn enn morso de bann nouritir ki ti ena kot zot, ziska ki finn gagn enn tipe kiksoz lor sa tapi ki li finn tale la, bannla finn met sa bann nouritir la lor sa. Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua pou gagn barakat dan sa manze la. Answit, li finn dir, pran e al ranpli zot resipian. Pran depi sa bann manze la, alor al ranpli zot bann resipian, inn gagn barakat ladan. Bannla finn koumans ranpli zot resipian, ziska ki pa finn ena okenn resipian dan larme. Pa finn ena okenn resipian dan larme, eksepte ki tou sa bann resipian la finn ranpli avek nouritir, avek manze. Bannla finn manze osi ziska ki zot vant inn plin, e osi ena manze ki finn reste ankor. Alor Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo temwagne ki pena okenn vre ilah eksepte Allah, e ki mwa, mo Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn esklav ki pou zwenn Allah avek sa de fraz la, san ki li ena dout dan sa de fraz la, eksepte ki li pa pou et anpese pou li rant dan Jannat. Vedir, sa fraz la se, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Pena okenn mizilman ki dir sa fraz la, ki fasil pou dir, avek sinserite dan so leker, li dir sa fraz la, eksepte ki pa pou ena nanye ki pou anpes li pou li rant dan Jannat. Sa hadith la trouv dan Muslim. E parmi bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ankor, se li finn geri bann blesir. Li finn geri bann dimoun ki finn blese. Raporte par Yazid ibn Abi Ubaid, li dir, mo finn trouv mark d'enn blesir lor tibia de Salama. E alor mo finn demann li, o Abu Muslim, se so kounya, o Abu Muslim, ki ete sa blesir la? Kouma to'nn gagn dimal? Li finn reponn, sa se enn blesir ki mo finn gagne le zour de Khaybar. Bann dimoun ti koumans dir, Salama inn blese. Mo finn al kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, e ki Leprofet inn fer? Li'nn kras trwa peti krase lor sa blesir la, depi ziska aster la. Li dir, depi aster la, mo pa finn resanti okenn soufrans dan sa plas ki'nn blese la. Mo pa finn resanti okenn douler, okenn soufrans. E sa hadith la trouv dan Bukhari. Parmi bann mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ankor, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fann lalinn an de. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fann lalinn an de. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 54, ayat 1 e 2, "اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ler, vedir qiyama, finn koste e lalinn finn fann. Sa se enn parmi bann sign di qiyama. Se ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fann lalinn an de. E Allah pe dir, si bann dimoun trouv enn sign, vedir enn mirak, zot vir ledo e zot dir, sa se enn mazi kontiniel sa. Malgre zot pe trouv enn kiksoz ki vinn de lapar d'Allah, enn sign, enn mirak, bann la dir, non, be sa enn koumsi enn lamazi sa, enn sorselri sa. Alor, raporte par Anas ibn Malik, li dir, bann abitan Makka ti demann Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pou montre bann la enn mirak. Bann la pe demann enn mirak a Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor li finn fer bann la trouv lalinn fann an de. Be eski ou panse la, Kan bann la inn trouv sa gran mirak ki personn pa kapav fer la, bann la pou amenn iman? Non, la osi zot pou bizin sove. La osi zot pou amenn iman. Me selman sa se de la par d'Allah subhanahu wa ta'ala, e raporte par Mut'im, li dir, dan lepok di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, lalinn ti fann an de morso, enn bout ti lor sa montagn la e lot bout ti lor enn lot montagn. Vedir, pa ti ena, koumsi li pa'nn fann an de, koumadir, inn trouv zis, koumadir, enn ti bout ki'nn detase, non. Enn lot kote, lot la lot kote laba. Bann la finn dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer lasorselri avek nou. Answit, bann la finn dir, si li finn fer lasorselri avek nou, li pa pou kapav fer sorselri avek tou dimoun. Li pa pou kapav fer sorselri avek tou dimoun. Vedir sa mirak ki zot pe trouve la, koumsi inkrwayab, pa pe krwar. Alor zot dir, non, me sorselri sa. Alor sa hadith la trouv dan Ahmad. E parmi bann sign di profet, parmi bann mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Allah ti pe protez li dan lager. Allah ti pe protez le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan bann lager. Raporte par Sa'd ibn Abi Waqqas, zour Uhud, nou ti trouv le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e ki ti ena de personn avek linz blan ki ti pe lager ansam avek li e ti pe defann le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn lager ki ti bien dir, ti bien difisil, mo pa ti trouv zot avan sa, vedir sa de personn la, e mo pa finn retrouv zot apre sa. Se bann anz, se bann anz ki Allah finn anvwaye pou protez le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki trouv parmi bann mirak di profet. E touzour bann mirak ankor, se tron enn pie ti plere. Tron enn pie ti plere. Raporte par Jarir ibn Abdillah, li dir, kan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer khutba, li ti pe apiy avek enn tron d'enn pie tam. Li ti pe apiy avek enn tron d'enn pie tam, le profet ti pe fer so khutba. Li ti pe mont lor sa, li ti pe apiy avek li, li ti pe fer khutba. E sa li ti trouv dan masjid, parmi bann kolonn masjid. Kan finn aranz so mimbar, vedir kan finn gagn mimbar ki pou met dan masjid, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mont lor sa mimbar la. Alor sa kolonn la finn koumans azite, parey kouma enn chamel kriye e li dezir enn kiksoz. Vedir koumsi li finn koumans plengne. Sa tron la finn koumans plengne, ziska ki bann dimoun ki ti dan masjid finn antann sa son la. Kot sa sorti sa? Bann la inn koumans tann sa son la. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn desann e li finn ser li avek li. Li finn ser sa tron la avek li, e alor sa tron la finn res trankil. Mem sa tron la, li pe konn valer le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le profet ti pe apiy avek sa. Li kone sa se le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aster li kone ki, be le profet inn gagn so mimbar, li pou aret koste avek mwa. Alor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn desann lor mimbar e li finn ser sa tron la avek li. Sa hadith la trouv dan Ahmad e sa tron la finn res trankil. Raporte par Jabir ibn Abdillah, li dir, enn madam parmi bann Ansar finn vinn o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, O Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, eski mo pa fer aranz enn kiksoz pou ou ki ou asiz lor la? Mo ena enn esklav ki li menizie. Hein, li menizie, me mo kapav fer aranz enn kiksoz, ou kapav asiz lor sa. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, be si to anvi, be to kapav. Alor, sa madam la finn vinn, finn fer aranz enn mimbar pou le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan finn ariv zour Jum'a, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn asiz lor sa mimbar la, e alor sa tron d'enn pie tam la finn koumans kriye ziska ki li ti pre pou fann. Dan sa hadith la, koumsi telman li pe kriye ki koumsi li pre pou fann, pou kase. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn desann, li finn atrap li, li finn ser li avek li, e alor sa tron la finn koumans koumsi, e bann son, kouma dir, li pe plengne. Parey kouma enn zanfan fer, kan, vedir li pe plengne ziska ki sa tron la finn vinn stab. E le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, li dir, si mo pa ti atrap sa tron la, si mo pa ti ser sa tron la, li ti pou res kriye ziska kriyama. Li ti pou res kriye ziska kriyama. Alor, kan le profet inn may li, inn koste avek li, alor sa tron la finn aret, inn aret kriye. E koumsa mem, Al-Hasan Al-Basri, li ti pe plore e li ti pe dir, "O bann serviter d'Allah, enn bout dibwa finn montre le dezir pou zwenn le mesaze d'Allah." Sa tron la, li ti an dibwa, me Hassan al-Basri, li pe plore, li pe dir, enn tron, koumsi li pe dezir pou zwenn le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam akoz so ran opre d'Allah, zot pli merit ena dezir pou zwenn li, bann dimoun. Li pe adres avek bann dimoun, zot pli meyer pou zwenn le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem, parmi bann mirak ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti fer, se li ki ti koz move lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn retrouv li kom enn pinision d'Allah. Alor, raporte par Anas. Li dir, ti ena enn personn ki li ti enn kretien. E answit, li finn aksepte Lislam. Li ti pe lir Sourah Al-Baqarah e Sourah Al-Imran, e li ti pe ekrir wahi pou le profet. Li ti enn kretien, li aksepte Lislam, li pe ekrir wahi pou le profet. Answit, apre sertin letan, li retourn ver so kristianism. Li retourn enn kretien. E li finn koumans dir, "Mohamed pa konn nanye eksepte ki mwa, mo ti pe ekrir pou li." Li pe koz move lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa dimoun la lamor. Kan li finn mor, biensir, bizin al anter li. Zot al anter li, kan finn ariv lematin, so lekor inn retourn lao. Vedir, koumsi later inn vomi so lekor. Zot pe retrouv so lekor. Malgre inn anter dan later, so lekor inn rekoumans aparet. Alor, bann dimoun finn koumans dir, be, bizin se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon ki finn fer enn travay parey. Kan sa dimoun la finn sove depi le profet, be, bann la finn re al deter li, al tir so lekor, e zot zet so lekor. Bann la finn fouy enn later ki pli fon, e zot re anter li pou la deziem fwa. Touzour kan finn ariv landime, later finn rezet so lekor ankor. Bann la finn dir, sa bizin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon, zot travay sa. Bann la finn deter sa dimoun la e finn zet so lekor. Trwaziem fwa osi parey, bann la finn fouy later, se enn kout la pli fon ankor. E zot re anter sa dimoun la. Kan finn ariv landime, later finn rezet so lekor ankor. Alor, bann la finn kone ki sa se pa travay di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn rezet sa, ki finn al deter sa lekor la, me sa bizin de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala kom enn pinision ki finn koz move lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e sa hadith la trouv dan Bukhari. E touzour parmi bann mirak ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer ankor, se pandan swalat, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe trouv par deryer. Le profet ti pe deboute, bann musalli par deryer so ledo, me selman le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe trouve ki ti pe pase par deryer. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, enn zour, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn fer swalat avek nou. E answit, li finn vire e li finn dir, "O entel, eski zot pa pe kapav fer swalat bien? Eski zot pa pe kapav fer zot swalat bien?" Kan enn personn pe fer swalat, eski li pa pe gete kouma li pe fer sa swalat la? Anverite, li pe sinpleman fer swalat pou limem. Se limem ki pou profite avek sa swalat la. Serman lor Allah, mo trouv alaryer de mwa parey kouma mo trouv par devan mwa. Parey kouma enn dimoun li pe trouv par devan li kler, me koumsa mem le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe trouv par deryer li kler. E sa hadith la trouv dan Muslim, e dan lot hadith, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, fer roukou e sajda bien, serman lor Allah, mo trouv zot depi alaryer de mwa kan zot fer roukou e zot fer sajda. Sa hadith la trouv dan Bukhari mem. Parmi bann mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se manze ti pe fer tasbih. Manze ti pe fer tasbih. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud, li dir, mo finn trouv delo sourse ant bann ledwa di mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e nou ti pe antann nouritir fer tasbih pandan ki le profet ti pe manz li. Le profet ti pe pran so manze, li ti pe manze, sa bann manze la ti pe fer tasbih, pe fer eloz Allah. Enn mirak de lapar d'Allah, e sa hadith la trouv dan Bukhari. Parmi bann mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se li finn fer Isra e Mi'raj. E enn dimoun, li pa pou kapav fer enn vwayaz Dan enn sel lanwit, Al-Isra e Al-Mi'raj, pran depi Makka, vinn Zerizalem, pran depi Zerizalem, al lor lesiel, e answit retourn Makka dan enn sel lanwit. Alor sa, kouma dir, li pa rant dan lespri, me selman Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 17, ayat 1, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Pirte a Allah, selwi ki finn fer so esklav fer Isra. Isra, se sa vwayaz pran depi Makka pou vinn Zerizalem la, vedir sa vwayaz teres la, pandan lanwit, depi Masjid al-Haram ziska Masjid al-Aqsa, enn landrwa ki nou finn desann barakat dan so alantour, pou ki nou montre li sertenn parmi nou bann sign, se mirak d'Allah. E koumsa mem, dernie parmi bann mirak du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li ti ena kapasite pou li gagn relasion avek so madam, vedir plis ki dimoun normal. Raporte par Qatada, li dir, Anas finn dir nou, pandan enn moman de lanwit ou lazourne, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas kot so bann madam, e ki bann la ti a 11 oubien a 9. Vedir li ti pe al dan menaz avek so bann madam dan enn sel lanwit, vedir 11 madam oubien 9 madam.